Hola amigos fantásticos University. Hoy vamos a enseñarles a hacer un, ¿cómo se llama? Uso en un barquito de papel para que tú lo puedas hacer en tu casa, donde quiera que estés, ¿verdad? Donde quiera que estés, en tu casa, en la casa de tu abuelita, puede ser, en la casa de tu tía. Mientras tengas papeles, todo bien, ¿verdad? Bueno, hoy voy a enseñarles a hacer un barquito. Así que vamos a enseñarles. Tenéis que ocupar una hoja, ¿verdad? Hay que doblarla, así, de este modo, ¿verdad? Después le vamos a hacer así, esto, ¿verdad? Y hacemos la otra parte. Estas partes ya como van a estar así, pues le pasamos así, ¿verdad? Hay que pasárselas así, pero por arriba. Después vamos con la siguiente parte, así, de este modo. Y así les queda su barquito. No, mentiras. Tienen que doblar estos extremos. Después van a abrir su papel, así, de este modo. Cuando así, tiene que quedar firme. Cuando nos queda así como un diamante, lo que vas a hacer es venir y hacerlo así. No importa que esté arrugado, tú ya vas a ver los resultados. Te vas quedando así. Vuelves a abrir. A lo mejor así también se puede hacer una boquita, solo que bueno, pero sigamos. No vamos a hacer boquitas, estamos haciendo barquitos. Doblamos estos extremos. Y el siguiente también. Lo abrimos. Lo vuelves a poner así. Ya cuando te quede así, lo que vas a venir a hacer esta parte de aquí arriba y pones esta de aquí abajo. Así, ¿verdad? Lo abres, lo acomodas firmemente. Así, firmemente lo acomodas. Y tu barquito de papel ya va a estar listo. Solo le haces esto y tu barquito de papel está listo. Este barquito de papel está súper guay por si quieren jugar con sus gritos Pet-Shops. Pueden hacer los que quieran. También les puedo enseñar a hacer algunas mariposas de papel y todo lo que tenga que ver con papel. Porque en esto yo soy muy creativa, porque ya saben, suscríbanse a mi canal, denle like a ese video, suscríbanse, ¿eh? Y si no les gustó, pues denle para abajo. Y estaré muy decepcionada. Hasta que lleguemos a los 100,000 suscriptores, voy a hacer slime en piscina de tubo. Así que adiós, los amo.